Hallo huludúine agus fáilte armh de beic an Gaeilge an táiseach cúnneach go bhfuil leansaí a hanam agus haí a gceansaach Gaeilge háast. Mar sin mar chios tú meach gan an sa video, scríobh sios ans na comments agus lig fis arm. An dú haí a bríon géime uair go bhfuil amach an is sé Fall Guys Ultimate Knockout an tinne me here agus ha glé spóirseil go deireadh hana ché amach a chéirh lá den lúnastil agus ha cór is 1 milliún clúcaid in ann mar rá. sé Battle Royale a hawn ach le twist bait. Ans an géime bíú a rí, a limag, a srepach is a túchum tron jimag cuairsten mar a fiochtú a bhí am Fall Guy muireach ans an réis agus buanach an crún. Fad an tíide a dóidseach agus díreach a bhí a dhítach mu meachil an áte agus échen díreach stochach an beag tú sábhailte bhana bhí curpútach asteach ans an plinco machine mór. Hamí a bhí clúcha an géime san chorlá an is agus haid cóisteach rúm go deireadh. Fúdaí sibh a clúcha colarí ar carachin far an fúdaí tú a cóid oiarpin ar carachin ma téitiú a toirst amach ach chamí a gáil spóirs go leor díreach a clúchach na múnar. Ik kan jedig de gach episode ga pungan na torsje geef agus fúdi sif a cheannach grúten an sa bhúleis ma hau a géri a chuir útach fasanta no nionach an Fall Guy achgof, colachrí costiún Triceratops. Raid an géime le studio géime a breitenach Mediatonic san PC agus PS4 agus chuiré reception mar sin ha 3 ficit sa hoch diog nó céir icit ige Metacritic agus ha 8 cymru ra go bhfuil me a gciontach lis go deireadh. Ha Fall Guys Ultimate Knockout Steam agus PlayStation 4 a nish agus mollen go deireadh. Thanks on na coid an video show agus haí an dochas gon roi cóisteach rút. Mar sin live an drasta.